Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. 16 minutos na nakalabay ha alas 4. Musta iyo, mga kasugbong? Ha sugad nga mga oras, ano yana iton iyo ginkakabisihan? Sige, bisa kamo hit super okupado, updi kami niyo didi ha estasyon DYES. Iton aton pamasyada ha kalarakan. Naibalitaw iton aton pagkareunion na kasugbong nga kahanginan yana nga Pan Fly Day. Balitaw, Biyernes nga edisyon, Abril 24. Sugad hin nga mga oras, an aton mga kasugbong, ilabi na an mga parag-uma. Andamo an mga ginkakabisihan, labi na it pananginano, pagpalangga hit ira mga tanom, panhungay hit panbubon, ira mga pinananom, laki pa, no, iton panmis-ig. Siring pa nakon my friend, "Ata, ate, hinubsa na iton atabay didi hiton amon uma." Hala, sige, sana umuran in, bisan la talali. Ngani lagi iton aton i-share, iton pa-update ha aton han PAGASA. Kasumpay naman hiton ira pag-monitor hit kabutangan hiton aton panahon. Ngani gin-abisuhan na kita, nagpagawas na hira, ano, adton pagtaga El Niño alert. Anay, kinita kita didi hin picture. Kudos ngada adton aton mga kapatid dida Tabunan, partikular na adton ira asosasyon han mga parapangisda. Di ba, nahibalita naton dinhi makausa, aton ngani nakahimangraw adton ira presidente, Mano Ernesto Apilado Dalina, adi in post ni Kuya Jerome Dilantar. Asya na ba in, Kuya Jerome, adton ira na pagtunod hadton ira pahayaw didto naman ha kalalawdan, binuligan po ini hira, no, hadton BFAR. Naghihinulat na la hira nga diri na gud sugad hin kamabagsik adton panahon para naman nira, ilabi na, no, adton water current, para naman nira mahitunod na adton ira pahayaw. Giharayo kaya in tikang hiton nayap, Kuya RV. Musta iyo liwat an aton mga kasugbo nga mga parapangisda, adton nagaandam adton ira mga sakyaw, mga bubo. Paya niyo ha, mga kapatid, para diri ita masusot iton aton kadagatan. Iwasan ta iton nga mga illegal nga mga pamaagi hin panangingisda, ilabi na it nga mga paghilo, chlorine mait, et cetera. Diri la na ngay-an pagbunag it ginklo-chlorinan, pati pa an iba naton mga kasugbo nga mga parapangisda, iyay. An pagdakop nira han bagtak, an iba ginklo-chlorinan. Ano pa man adton paningisdaan niyo, burubuwas han buwas? Igula naton iton mga rekurso nga iginhatag ha aton iton Makagarahum para dayuday may naton magigin surog, di man la kita ikakausa pagsira, di ba, Kapsing? Uy, watching an aton mabaysay nga kapitana nga super, adton iya dida. Yes, likewise, Kapsing. Nag-share ini adton iya mga input. An iya masasabi dida adton gindumara nga pa-info drive iton amon didi pagtaga fuel subsidy program. Sana, Kapsing, ano, mahipatuman na it soon. Mo kay ket hinaat ni diri, Kapsing, kay diri nagigin boring it talakayan. Aton ig-share aton pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA, sugad man para han mga burunganon naton nga mga patata, balitaw adton mga young ones, an mga benepisyaryo hiton Direkta Ayuda Program nga mga burunganon. Ita high school, senior high school, diri pa pwede an mga junior high school. An sakop hiton Direkta Ayuda Program, adton mga senior high school, tapos college student, and then ALS learner. Di ba, Kapsing, in nakita kit mga post, wara la pakakapasyada naman, ano, adton ngadto han iba pa nga mga official FB page han kabarangayan. It nalabay la hit aton timeline, iton aton nakikita. May pira nga mga barangay adton inag han aton timeline. Sugad didi alang-alang, nag-post hira Kap Jasmine, nga yana na adton deadline today, Biyernes, April 24, adton pangarawat ha kabarangayan han mga aplikasyon para han Direkta Ayuda Program. Okay, ha barangay in beyond my Kapsing, ano, hiton alas 5. Pero kon pwede, before alas 5 may submit na it niyo. Tapos, sana nga yana, in hanadi pa maat ka, magpipinhinumduman hadton mga requirements, kon tayo iyo na in natuman. Kay hiton Lunes, Abril 27, asya daman adton tasasyon, deadline nga iginhatag adton CSWDO para han mga barangay council. O, diri la didi ha Barangay Bugas, tanan nga 61 nga mga barangay hit syudad han Borongan. Gintagan liwat hin deadline, ano, adton mga konseho han barangay nga Lunes, April 27, adton ira pag-submit han nasabi nga mga docs, mga dokumento, hadton mga aplikasyon para han Direkta Ayuda Program. Diri na igtutugot at nga magtitinag-usa in pag-submit adto naton mga pinalangga nga mga young ones, han ira pag-submit han ira mga kapapilan ngadto naman ha CSWD. Oy, watching hi Kuya Rimar Garol. Yes, anytime soon, hi Kuya Jemar Garol and company, upod pa hi Kuya Archie. I think, ano, Rimar, pati hi Kuya Dundun. In iyo in hira makakausa, dinhi naman nakasugbong ha, diri kasugbong ha kahanginan ha. Iton slot, hiton hini nga mga oras, 4 to 5 PM. Every Wednesday, ano, Kuya Raymar? Iyo makakausa adto naton mga kasugbong hadton provincial government. Kay ini nga aton oras, 4 to 5, in igin-alutagay ngada hadto naton mga kausa provincial government. Ugaring kay bisi-bisihan man hira. So, hiton Wednesday, next Wednesday, Kuya Raymar, ma-start na ka. So, kada Miyerkules, ha sugad hini nga oras, 4 to 5, iyo makakausa hira Kuya Jimar Garol. Para ma-update naman kamo kun ano it ginkakabisihan hiton aton provincial government, mga ginpapaangbit nga mga serbisyo. Oy, 24 minutos na nakalabay ha alas 4, 4 to 4. I think, ha sugad hini nga mga oras, diri na gad ada gipasui didto hiton, ilabi na mga rice field, didto hiton mga umhanan, ugaring pag 12 noon, as in, gipasui, di ba? Nasiring ngani PAGASA, pero adto an aton dinhi, heat index sa Borongan City, 39 degrees Celsius yana ngan buwas, pero may mga lugar nga napalo ha 44 degrees Celsius adton ira inaabat nga kamapaso. Sugad didto ha Sangley Point, ha Cavite, didto naman ha Cotabato City. And uro ni na aton liwat i-share an ginkabisihan adton aton mga risgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan. Ugaring la para han aton kasugbong nga mga trike driver, wara pa didto hi upod, ano, an order and calendar of business adton pag-alutagan na hin pondo han lokal nga pamunuan para hit implementasyon han fuel subsidy program. Pero adton mga pagsurundan adto nagtatalaan han fuel subsidy program, in-approve na po hiya. So, kinahanglan may tiya hin pondo. Sige, aton na la it antabayanan hiton masunod nga sesyon han mga magbaralaod han syudad han Borongan. Adton ira gintratar han Huwebes nga sesyon, aton igapapaangbit or uni na. May mga na-approve nga, usa na-approve nga ordinansa adton pagtalaan han mga panuntunan. May kalabutan hita pag-regulate hit pagbabaligya hin mga medisina, didi naman hiton mga kabaranggayan, hiton mga sari-sari store para ma-sureness nga diri peke an igbabaligya nga mga medisina, aber maprotektaran liwat, ano, iton panlawas naton, han aton nga mga kababayan. An tagduso han nasabi nga ordinansa, waray iba, syempre, adton committee han Health and Sanitation, hi Consi, hi Ate Doktora Ana Katrina Nactasadag. We na-join liwat aton hi Oria Aboy, watching. An aton heat index nasiring hi PAGASA, 39 degrees Celsius, kakulop yana ngan buwas. Heat index, asya iton paso o kamapaso hit temperatura nga inaabat hiton aton lawas. Pero an maupay, waray nakikit-an adton aton Weather Bureau, waray nira kinikita nga low pressure, waray nira namomonitor didto hiton kadagatan dida Pacific Ocean nga raot-daot. Waray low pressure area. Ngada pa da next week. Ngada Sugot siniyon, yun, asya it adtong ipinakikita ni Kuya RV, adton pagtaga heat index, kasugbong Oria. Hala, kita dida, nasiring it PAGASA 39, nagyayano la kita dida, 39 degrees Celsius kakilip yana ngan buwas. So, magin, ma'am, ingat kita, mga my friend, ilabi na yun. It adto naman nga satellite image, adton gin-share liwat it han PAGASA, may kalabutan hiton mga hiton satellite image nga nagsisiring nga waray nira nakikita, namomonitor, waray didto napuporma nga low pressure area ha kadagatan. Yun, pagtaga El Niño alert. Ito, makaka-eksperyensya na kita hin mahuraw, mamara nga panahon. Dry spell and drought, sana diri naman ura-ura nga mga huraw adton aton maeksperyensyahan. Ilabi na nga apektado hini adton aton mga kasugbo nga mga parag-uma. Siring ta pa it aton arisgaduhan nga kasugbo nga nanananom, ata-ate adton ira atabay, ininub sana. Ira ginagamit han panmis-ig adton ira mga tanom. Sugad man daman an aton mga kasugbo nga mga parag-uma, bisan pa kuno ate, may-ada nam irigasyon, an sugad didi ha Balugo, in maluya man adton tubig, in diri talaga makakasustener hin pagpadaloy hin tubig ngadto naman hit mga rice field. Sugad sidngon, an aton mga my friend, an aton mga kasugbo nga mga parag-uma, nga mga arisgaduhan kunta, dara naman hini nga huraw, indi hira makakapanhuraw. So, apektado liwat, ano, iton aton pagtaga food security. Uy, anay, 29 minutos na nakalabay ha alas 4. Makadto, ay, 30 minutos na ngani. Makadto la anay kita kan Kuya RV para naman hin mga pahinumdom hiton pagtagapagmamahal, hiton Pag-IBIG Mutual Fund. Take it away, Kuya RV. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Natancho RV. Eto, dara na ngani hin nga pagtaga krisis sa enerhiya o emergency, energy emergency. Haros krisis na ngani, ano? Di pa sinusundan pa ni El Niño. Ay. Sige, didi naman ha amon nga syudad han Borongan, ngani nauna na hini adton iba pa nga mga LGU, kinat-an na kita hin post adton LGU, didto naman ha Guiuan, kami naman didi ha syudad han Borongan in pagsunod hiton kamanduan hin gobyerno nasyonal, adton mga lokal nga pamunuan in ginsasagda ini nga magpatuman hadton pagtaga cost efficiency, energy conservation, and sustainable practices. Ato, so, waray pa didto hinanabo ha Strait of Hormuz, sagsub na kita mag-Earth Hour. Pag diri kinahanglan naton iton nga kuryente, aton ipana-unplug iton aton mga gadget. Adi na hiya, Ate Jennifer watching, para hadton magpapalibway. Labi na kay mapaso, uy, may didi ha Barangay Canabong, di ba? May kamo Tanggapa Havens. Didto naman ha harani kanda Kap Shing, didi naman ha Canhaway Rock Formation, didto ha Punta Maria, kanda Kap Rinong, may didto Hilangagan Beach. Riko talaga iton aton probinsya, iton aton nasod hin magbaysay nga mga coastline. Bisan na kita diri magpinahirayo. Ngani didi ha Baybay Boulevard. Pero again, ingat-ingat ha, adton aton mga patata. Labi na adton mga kag-anak naman nga may-ada niyo mga chikiti nga mga guyod ngadto ha beach, tapos man mamarigo, kinahanglan diri niyo matatalipngawan. Iyo talaga panginginanohon, kay danay bisan super hin kakalmado iton mga balod, dida hit mga baybayon. Danay ano la nga mga di ginlalauman nga mga panhitabo. Sugad iton kalulumos adton aton mga patata. So, kinahanglan diri naton it hira pasasagdahan. Hin magtatampisaw hira o hin maglilinangoy-langoy, maglilinakad-lakad dida bisan la dida hit haligi, dida hit baybayon. Adi, nagpagawas na iton lokal nga pamunuan, yes, Tanchu. O, ito, Oria, risgaduhan in. Pwede din naman, ano, kanda Kap Shing, mga risgaduhan da may dida hit nga, may hit nira dida, mga risgaduhan da man nga mga parag-umay hin humay, usa na dida hi Kap Shing. Para la in hiya paangbit hadton pilipig. Balitawa, adi. Adton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, tanan po nga mga LGU ha bug-os nga Pilipinas, in ginawhag hini hiton gobyerno nasyonal nga magpatuman hin mga pitad pagkonserbar hiton ito magtipid-tipid. Lakip na in adton aton mga aktibidades tupa naton Lola Bells mga bitis. Adi, Executive Order Number BC 2304-0046. Amo ini adton executive order nga nagtatalaan adton mga pagsurundan adton pagtaga cost efficiency, energy conservation, and sustainable practices. Maupay kay gin-Binisaya in, diri na kita magnunosblid. Thanks much kanda Kuya Uyo and company didi naman ha Borongan City Information Office. Giya ini nga executive order, ihay, ha pagsalin-urog hit mga patron, upod hin Yorme San Isidro, basta salin-urog hit patron ug iba pa nga mga aktibidad ha kada barangay, kasumpay ha nagpapadayon nga krisis sa enerhiya, ihay, Kap Shing. Di ka na in man mamalon, balitaw, joke. Tungod ha nagpapadayon nga krisis sa enerhiya, an lokal nga gobyerno, diri la in dida ha syudad han Borongan, tanan in nga mga local government unit, an aton la igin-share nga executive order, an didi ha syudad han Borongan. Ini nga Executive Order BC 2304-0046 o gintatawag nga Order Providing Guidelines on Cost Efficiency, Energy Conservation, and Sustainable Practices for Barangay Fiestas and Other Public Events in the City of Borongan. Kay didi ngani ha amon, kon diri ka na nagamit, wara ka na didto hit lamisa, di ka na didto nagkukurikod hin ano man, di na nim kinahanglan adton kuryente, pinaparong talaga. Kon diri na ginagamit adton mga gadget, ini gina-unplug. Balitaw, ha ilarom ini nga direktiba an pagsalin-urog han patron ug iba pa nga aktibidad. Okay, ano hin nagpapatron, nagamit kita hin energy, alang. Ha ilarom ini nga direktiba an pagsalin-urog han patron. An patron pa an natudol. Ug iba pa nga aktibidad nga nagamit han pampubliko nga pondo, materyales ug espasyo ha kada barangay in magsusunod han mga pitad parte hiton pagtipid han konsumo han gasolina ug kuryente. Ito, sugad han paglimitar ha usa la ka adlaw nga pagdumara han sekular nga mga aktibidad nga nagamit hin pampubliko nga pondo. pag-iwas han diri kinahanglan, nesesidad ug ingrande nga mga aktibidad. Bisan in simple living ngan nagkikinahanglan hin dako nga pondo ug konsumo han kuryente. So, bawal na hin ita maghubhob nga mga tukador. Konsumo madama it hin elektrisidad. Tapos it nga mga, ano in, mga pa-light-light dida. Pag-iwas han mga aktibidad nga nagamit hin gasolina, sugad han motorcade. So, baraktas kita hini. Pa-healthy man ngani it ha panlawas it pagbabaktas. Ila naman kita hin, gura naman hin paso. Ginaaghat han lokal nga gobyerno an pagdumara han mga alternatibo sugad han paglakat, ha parada o paggamit hin bisikleta. Uy, balito, bisan dikit nga mga riko nga mga nasyon, in nagbibisikleta it hira didto. Pero kaya lang, it ira infrastructure, dama hit ira kalsada, may man gud naman nakatalaan para hiton pagbisikleta o bike lane. Dinhi ngani ha aton, it nga mga nagbabike, uy, nakabat it hira hit aragian na hiton mga four wheels. Kay hit at kalsada, waray man hit nakalaan para hit bike lanes, gawas na la hiton nga ginatutukod nga circumferential road. Nga wara pa kahuhuman, didto lugod talaga hiluwag it pwede may didto bike lanes. So, mag-iingat-ingat na la daman kita hin magbabike kita, plus pa nga it at kalsada hinihimo daman nga paradahan. So, it mga nagbabaktas, di kang kumimas ka ngani, ba, makinahanglan daman ingat-ingat. Pero kay di ba, nasiring taga DPWH it kalsada, di man it hiya paradahan. Aragian man kunta it hiya mga sasakyan. Sugad man it mga nagbabaktas. Paglimitar han paggamit han generators. Oo, kay matingol man ngani dama it. Ginaaghat an pagpili han sustainable o sustainable alternatives sugad han LED lights. Ito, okay, diri hiya makonsumo iton LED lights kaysa han sadto nga mga bulb. So, di kay ta fluorescent. O masa man upay pa adton solar powered nga teknolohiya. Kay adi, masirak man ni Mister Sun, so big check in hiya. Pero, madalumdum ngani daman, sugad han Disyembre nga nagdududulmuta kabug-os nga maghapon. Haros diri naton kinikita an pagsirak ni Mister Sun, ngada han katutunod niya. Asya dama, di ba, aton naobserbaran, dinhi hadton aton kakalsadahan, nga sugad la hin bukatkat an light hadton aton mga street lights nga solar. Pagpaangbit han mga kagamitan sugad han sound system ha mga nahihaharani nga barangay, agud maibanan an nesesidad nga gastos para han pareho nga panginginahanglan. Ubot sinin, kon magsasarayaw, unta may sarayaw hit magsiripig nga barangay, magsi-share na la, ano, hadton sound system. Pwede ka naman. Samtang iginsusumat liwat han executive order nga diri upod an mga aktibidad ha simbahan ug pribado nga mga katitirok. Eto, so pwede pa kita mag-reunion, Kuya RV. Kay di man, kuan man hiya, di man dama it kanan gobyerno nga pondo, aton man la daman kunta. It bali to nasiring didi. Iginsusumat liwat hini nga executive order nga diri upod an mga aktibidad ha simbahan ug pribado nga mga katitirok. Pribado gait nga katitirok it reunion, pagtaga pamilya, reunion hit pamilya, hit mga kasangkayan, mga batch, nga diri nagamit han pondo han gobyerno alang. Nga nagpapabilin an pagrespeto. Tatagan dinhi hin duon nga nagpapabilin an pagrespeto han lokal nga gobyerno hit mga liturhikal nga mga tradisyon ug buruhaton. So, pwede man dida iton, di ba, hit aton mga pagtaga church. Aton da mait nababatasan it nga aton pag, ano ini? Pagpa-fireworks, oo. Pero kay nasiring man, mga fireworks display in Basta klarohon ta la, ginsusumat liwat hin executive order nga diri pwede an mga aktibidades ha iba nga pribado nga mga katitirok nga diri nagamit han pondo han gobyerno. So, pwede, basta diri naman kita manginlabot, ano, hit gumamit hit pondo ni Mano Gobyerno. So, pwede naman saraya, basta naton igagala. Tikang nga naton mga kalugaringon nga balhas. Alams na, balita ko siya in, pagtaga cost efficiency, energy conservation, and sustainable practices. May didi hi Busing igin-share. Aton, wara naton pa naman may share kan Kuya RV, adi. Oh, pagtaga, kuan da main hiya, pagtaga tipid-tipid. Oh. Yes, join han One Oras Natin sa Efficiency. An aton a simple weekly commitment. An aton kakomitido, ngada naman hiton pagtaga energy. One Saturday at a time. Every Saturday, 8 PM ngada hiton 9 PM, usa ka oras nga mag-practice kita hadton pagtaga energy efficiency. Unplug unused appliances ngan aton ig-switch off iton nga non-essential lights. So, bisag ada mait, diri la kada Sabado, 8 to 5 PM to 9, 8 PM to 9 PM, usa ka oras. Sa ngatanan nga oras, pag di na it naton kinahanglan, ba't naton da mait ig-switch on? Kung naton ginagamit adton mga gadget, di kinahanglan naton i-unplug. Ngani, pag gingangalimtan naton it hin pag-unplug hiton aton mga gadget, labi na sugad hit electric fan, nga aton hin, ano iton, nakakalimtan hit pag-unplug, bisan na naton diri ginagamit, tapos padayon hiya nga nagbibinirik, nag-iinurok, ta kay napaso mait, di ba? Danay pa it hiya nagigin kawsa hin sunog. Balitaw adi, every Saturday naman la from 8 PM to 9 PM, kita in ginaawhag mag-practice adton energy efficiency. Gintatawag ini nga one, as in, One Oras Natin sa Efficiency, a simple weekly commitment, pag-save hit energy. Bisan la hit kada Sabado. Pero I think maupay ini 24/7. Diri la 8 PM to 9 PM. Anay, may ngay-an ato nagbe-birthday. Uy, adi Ate Gina Balmes. Ito Ate Gina, basta siya ta niya gin-share. Kung di ginagamit, hindi parungon. Mahal pa da mait kuryente, di ba? Ginkukondisyon na kita nga init, madudugangan, mahitaas pa it taripa hiton kuryente la. So, tipid-tipid kita. Uy, may naton mga BFF nga nagbe-birthday yana. An aton kasugbong didi naman ha Sangguniang Panglungsod. Yada may adto narahigos pagmala craft, pag-formulate hadton aton fuel subsidy program ordinance, si Consi Ian. San Consi? Mayupod na dida hiton iyo sunod nga session adton pagtaga-funding naman hini nga programa para maka-take off na ini hiya. Anyways, kano pa RV nagminahal adton petroleum products and gasoline, I think Marso pa. Aka ngayan la naman talaga nga hin maka, ano na hira, makatagamtam na hini naman nga fuel subsidy. An didto Calbayog, yana kunta at nga adlaw, pero base kanina, hadton Good Morning Eastern Visayas, iginugsod han lokal nga pamunuan han syudad han Calbayog adton ira pagtaga fuel subsidy program lokal ha. Parehas din aton ha syudad han Borongan, maghahatag liwat an LGU Calbayog hin coupon ngada hadton ira mga, an aton mga kasugbong ha transport sector, diri la limited ha trike drivers. Kay kuan naman gud naman iton Calbayog, dako naman damo it ira akohida hiton ira local revenue. Wara kita hit binatbat, sunod Lunes hira. Sana anytime soon, dinhi liwat ha aton in maka-take off na, ma-roll out na an nasabi nga programa. Ngada kan Consi Ian, Aton chairperson hit Committee on Transportation, didi naman ha Sangguniang Panglungsod. Happy, happy birthday. Uy, ngan an aton liwat kasugbong. An tig-share liwat ini hin mga balita, an ginkakabisihan aton City Population and Development Office, sugad man didi ha City Terminal, hi Kuya Jub Arago. Happy, happy birthday, an napalanggases ini Nanay Huling. Sugad man an aton FB friend, hi Marnelli Rapada. Adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, Korikes ka dyan. Iton tinuod nga gugma, waray gud hit katapusan. Ilabi na an paghigugma ha aton ni dear God. Waray gud hit katapusan. Asya la it forever. Para ngay-an adton aton dida mga kasugbong, an dida syudad han Borongan, di ba, hini nga voter registration, nagsasabaduhan man iton mga buhatan hit Comelec pagdumara han voter registration. Kay nasunod man daman ini hira nga pagtaga cost efficiency, pag-conserve it energy, in parehas daman it iba it mga lokal nga pamunuan, national offices, sugad dida syudad han Borongan na siya nga mamingaw it kakalsadahan, di ba? Waray na pasok kay nag 4-day compressed work week adton aton mga kasugbong nga City Hall. Pero pag may-ada holiday iton semana, na back to the usual schedule. Kay sugad liwat didi, mamingaw kami didi ha Nanay Mirna, didi naman ha Capitol site. Kay nagpapatuman daman iton provincial government iton 4-day compressed work week. Pero iton Comelec, bisan iton Sabado, may-ada nira panrabaho. Gawas la hin Lunes, kay naka-work from home iton hira. Pero ha naglabay nga Lunes, dara daman nga may-ada gig-importante nga mga buruhaton. In, waray daman nira makapatuman in nag-report adton mga kawani han City Comelec Office. Sugad hiton, may-ada nga flexible daman it hiya. Once gikikinahanglan ni talaga adton serbisyo in nagkakamay-ada hit hin mga adjustment han schedule han tagsa-tagsa nga mga buhatan ni mano gobyerno, magin national man o lokal. So, buwas, para hadton kay nahiaraan na nga kada Sabado nagkakamay-ada hin panrehistro didi ha City Comelec Office, second floor hiton City Hall. So, buwas, waray didi ha City Comelec Office. Sarado it ira buhatan kay mapakadto an mga kawani naton, an mga kasugbong han buhatan han City Election Officer. Uy, mapakadto hira ha Ando Island. Pwede gumuyod. Buwas, sa February ka dyan, April 25. Parang nakikinita-kinita ak. Maupay didto ig R&R, Ando Island, di Binobo Island, diin pa it nga mga magbaysay nga mga isla, Makati Island, didto San Vicente. Damo it aton mga isla dinhi naman ha Eastern Samar. Sige, yupay pa daman nira didto mag-estimar adton aton mga kasugbong didto ha Ando Island. Panguna ni Kap Castillo. Balitaw, adto naton mga kasugbong han Comelec, adto hira pagdudumara, or ira gin-schedule. Request daman hiton mga barangay, nakadit hira ha city Comelec office, na-request hira hiton nga ig-schedule hin voter registration han ira barangay. So, rin an nagpili hira Kap Castillo. Sabado, buwas. So, ay kam kadi naman ha City Hall kay masasayang la damay ta iyo, ano in panmasahe. Tapos hit ika-28 naman, Tuesday, makadto naman ha San Pablo. So, sugad dito, so waray rason nga diri makakaparehistro adton mga kwalipikado na hin pagparehistro. In alundaman in pangandaman ni Comelec para hiton BSKA kunta dida hiton November 2, mapakadto hira San Pablo. Pero nakakadto naman hin sasakyan, may naman kalsada ngadto. And then, ha Pinanag-an, dida hiton 29. Ay, kaya in hira pag-aagi, kay iton kalsada, tubtob pala ngada naman ha Binuangan, pero ngada Binuangan, may naman damay it aragian ngadto ha Barangay Baras, pangingadto nim ha Barangay Baras, magnakit man la it nga hit Pinanag-an. So, pwede na la dira mag-agi kay didi ngani didi hit Salog, iyay, pagdadadunit nga mga ekipahis, maagi ha Helang Ris, tabang ito nina magkahulos. Pero dara hiton pagsiserbisyo publiko, nga kinakadto hit bungsaran adton mga serbisyo in igin-schedule. So, request damay hiton barangay, ko hiton ira karuyag nga schedule. Waray nira han didi han Disyembre, Enero kay gi-ano, imaadto giurani. So, yana nga summer. Sa Pinanag-an, mga taga Pinanag-an, dida hiton 29, Martes, adton schedule, adton satellite voter registration. Tapos, kay adto man ha mga kabarangayan, it mga ekipahis, adton may tuyo ha Comelec, sugad adton pagkuha han kopya han voter registration, mapalista na la kam. Sertipikasyon han iyo voter registration, mapalista na la kam kay diri hiya agad-agad mahihahatag, kay adton ira mga equipment, sugad hit computer, ug iba pa, gindadara man nira ngadto hit site, hit satellite registration. Pero di na man it hiya nagtataed-taed. Kinabuwasan, iyo na ngani it hiya makukuha. Waray pa hira iginpagawas nga schedule. Ay, dida hiton May 1st, may-ada na. Makapakadto hira ha US of A ha Upper San Andres. So, dida hit Biyernes. So, as in, basta maki-join la kita hiton serbisyo nga iginpapaangbit hiton Comelec, ilabi na ini nga ongoing voter registration, waray rason nga diri kita makakaparehistro adton mga kwalipikado nga mga kwalipikado na magparehistro. Ngan labot la hadton pagparehistro, may pa hit iba pa nga mga serbisyo. Kon karuyag naton magpa-correct dida han adton aton entries dida han voter registration. So, higayon na ini niyo. O di kaya, gusto niyo may-ada i-change adton iyo mga datos, pananglitan may na niyo mga padis from single to married, o pwede kamo hit daman. Basta may-ada la niyo mga karig-anan, ma-present la kamo hadton iyo voter, ano, voter card dyan, hadton iyo marriage license. And, o, pwede daman ha mga kabarangayan. Higayon na ini niyo. So, balita Pinanag-an, ha San Pablo. Adton pagkuha liwat hadton iyo voter certification. Oo. Tapos, pero pag nagparehistro kami, suga kunta hiton 28 and 29, diri daman it agad-agad niyo makukuha adton iyo voter certification. Kay ipapailarom pa it NERB hearing adton iyo aplikasyon. Kaudas ngada adton aton mga kawani ni Mano Gobyerno. Kaudas ngada kan City Election Officer, kan Attorney Bless Enciso Doson. Parehas iton, sige, kudos, ma'am. Mabiyabihan in nga aton City Election Officer. Pati pa ini it iya mga kalugaringon nga resources, iya it ginpapaangbit. Makapagpadangat la hin serbisyo ngada naman han aton mga kababayan. Wait, hala, 3 minutos na la. Balita aton la utronan, mga young ones. Kay aton hearing aid in diri na sugad han hadi nga igiinurugsod adton deadline han pangarawat han aplikasyon han Direkta Ayuda. Kay siyahin han hadi iginsige an pag-inurugsod hadton deadline, sanglit an iba in basta ba an kinikita nga san mga rason han kawani, ano, hadton gihapsay nga paglista hadton mga aplikante. So, na sureness, sana inakumpleto na it niyo an mga requirements. Asya man la gihap an nagkaiba la adton porma, ginbag-o na hiya an porma hadton Direkta Ayuda application, mas detalyado na hiya. Ngada la hat ha, yana nga adlaw, Pebrero kadya, ano ba it Pebrero? Ano bang nasa Pebrero? Abril 24. Pero pwede gad kamo hit makisuyo kanda Kapsing, mag-o-overtime, aday tira. Kasi dida naman na barangay, nalapos ngani it alas 5 it ira pananarabaho. Balitaw ngada na la it siya na. Pebrero, Pebrero kadya, my goodness. Abril 24. Tapos hira barangay, gintagan liwat hin deadline han CSWDO nga kinahanglan hiton Lunes, Abril 27. An nasabi nga mga application han mga Direkta Ayuda beneficiaries in ira na mahisa-submit ngadi naman ha CSWDO para naman pagtikangan na adton paglista hadton mga benepisyaryo. Han sinundan hini nga paghatag hin monthly allowance o student allowance, monetary allowance han LGU, sobra atin 6,000, usob mga 6,600 sugahit nga mga burunganon nga senior high and college students, laki pa nga mga ALS learners, adton nakabenepisyo. Pero ugaring, nasiring iton aton mga my friend, basta ati hiton second semester, parang naiibanan iti adton lista. Pero para ngani first semester nga pagduhol hin ayuda, mas mandamo iton mga benepisyaryo. What, sige ba? Iba, diri na nagpapadayon. Sige, di balitaw ini nga Direkta Ayuda Program, katuy-anan hini nga mabuligan adton aton mga young ones, mga estudyante nga senior high and college student, o pa hiton naman City Yorme ni Sir Dayan, ito na nga, para magpadayon hira hita ira pag-eskwela. Mabuligan naman la bisan hiton mga pag, ano iton, pamasahe, di naman iton libre sakay. Ano man an mga kagarastuhan nira ha pag-aram. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibagyo. Thanks much ngada hadton nag-join na live streaming, ira Gina Balmes. Uy, makakausa na naton. An aton mga kasugbong ha City and Road, dida hiton Domingo nga programa, dida ha iyo estasyon, DYES, hira Ori Aboy, hi Jennifer Golmatico, hi Kuya Remart, ngan sugad man hi Kapsing, uy, adton mga taga Barangay Bugas. Submit na niyo ita, an mga beneficiary hiton Direkta Ayuda Program na LGU, ig-submit na it niyo para diri liwat mahutang adton iyo mga opisyal hit barangay hit pag-consolidate, pag-collate hita mga datos. Sige, maghinay-hinay na kita hin panamilit. Pero antes hiton, kita in magbabalita la anay, news update. Diri kamo, Ate Jennifer, makakapagsarayaw. Ito, kuan da man ni Jennifer, mingawon kani Ate Daisy, may-ada importante nga aktibidad nga gintatambungan hi Ate Daisy didto naman ha syudad han Tacloban. Ngaran po hiton amon SM kan Tita Ruth, tita ni Jennifer, ngan amo naman bossing didi estasyon. Thanks much, ate. Ngan sugad man kan Chef Tecudes, kan Kuya Buboy, ngan syempre an aton palanggasis ni favoritism ni Mother Myrna, hi Kuya RV da Diyos. Thank you, RV. Uy, happy weekend, mga kapatid. Magin blessed po iton aton weekend. Gani 24/7, dear God. 2 minutos na nakalabay alas 5. Nadi, magpapaangbit kita hin balita, news update. May kalabutan ini hadton tinutukan, hadton namon mga arisgaduhan nga mga magbaralaod, an syudad han Borongan, oy, nahabol didi hi Botanador Choi. Hello, mapa-shout out la ak ngadi Alang-alang kan Tatay Wadi Anyusa ngan kan Nanay Pina ngan an mamati yana iton iyo programa. Oy, thanks much. Thanks much, Botanador Choi, ngada kan daw Wadi Anyusa ngan kan Nanay Pina didi ha Barangay Alang-alang. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Sige, waray ko pa ngay-an hin send. Sige, ngadi na la, basahon ta. An aton balita, may kalabutan ini. Sorry, folks, Kuya RV, an aton didi super taking engineer, may kalabutan ini hadton ginadumara nga ika-43 nga sesyon hadton mga magbaralaod han syudad han Borongan nga pinangunahan ni SPM Doktora Ana Katrina Anak Tasadak ngan ni SPM Maria Rosen Daza adton ika-43 nga sesyon han Sangguniang Panglungsod. Gindumara ini ha Session Hall, siyempre, didi ha syudad han Borongan han naglabay nga Huwebes, Abril 23. Ini nga sesyon han konseho ginpariunan an iginproproponer nga ordinansa nga an titulo An Ordinance Regulating the Selling, Dispensing, and Retailing of Medicines by Sari-Sari Stores and Other Similar Retail Outlets nga iginduso han Committee on Health and Sanitation nga chairperson hi SPM Anak Tasadak. Samtang an iginproproponer nga ordinansa, an ordinance declaring the Borongan City Hymn as the official hymn of the City of Borongan and requiring all local government offices, public and private educational institutions and organizations within the city to sing or play the said hymn during flag ceremonies, official programs, and other appropriate public gatherings. In pagtatalakayan hit konseho ha second reading o ikaduha nga pagbasa ha masunod nga sesyon. Ini nga proposed ordinance in iginduduso hit Committee on Tourism, Culture and Arts nga chairperson hi SPM Daza. Samtang iginrefer ha Committee on Women, Children and Family Relations nga chairperson hi SP member Attorney Kathleen Cainday an iginproproponer nga ordinansa nga an titulo An Ordinance Prohibiting Acts of Online Sexual Abuse and Exploitation of Children o OSAEC in Borongan City with corresponding penalties, thereafter providing a supportive environment for the survivors and providing funds thereof. Ngan an request han City Cooperative Office nga mag-aprobar an konseho hin resolusyon nga magpaparig-on hit Civil Society Organization, CSO accreditation hit Dibinobo Community-Based Resource Management Association hit Barangay Dibinobo ha syudad han Borongan, ini ginrefer ha Committee on Labor, Livelihood, Cooperative Development, People Empowerment and Participation nga chairperson hi SPM Glyza Chu. Pakiantabay hiton masunod nga mga balita dinhi naman ha news update, Ate Sukpo, para sa Bagong Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov PH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid mobile number, pagkatapos ay makakatanggap ka ng one-time code sa iyong email. Gamitin ang code sa eGov app para sa verification ng iyong account at ng mga impormasyong ibinigay. Congratulations! Meron ka nang eGov PH app account. Pwede mo na ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, kabilang ang mga serbisyo sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Isa ang landslide sa mga sakuna na hinaharap ng mga Pilipino. Kaya naman importanteng alam natin ang mga senyales ng landslide na pwedeng makita sa ating lugar. Tulad na lang ng pagkakaroon ng bitak sa lupa o kaya naman ay pagtabingi ng mga puno at poste. Senyales din ang biglaang pagbukal ng tubig sa lupa at pagkulay putik ng ilog. Pwede rin magkaroon ng bitak sa inyong